صلى الله على زين الوجود. من سكن طيبا وحيا في سرور. أنت صلى الله على زين الوجود. من سكن طيبا وحيا في سرور. ربي نفسي على ذكر دائما أبدا حتى أتنزل زمان. ربي نفسي على ذكر دائما أبدا حتى أتنزل زمان. ربي أنزلنا رب أنزلنا بفردوس المعاد، ما لنا إلا بحب وغرام. رب أنزلنا بفردوس المعاد، ما لنا إلا بحب وغرام. صلى الله على زين الوجود، من سكن طيبا وحيا في سرور. أنت صلى الله على زين الوجود، من سكن طيبا وحيا في سرور. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بشرى لنا نلنا المنى زاد العنا وفاهنا. Jalan. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال الإمام الغزالي رضي الله عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بيان كيفية توزيع الدرجات والدركات في الآخرة على الحسنة والسيئة في الدنيا. Alhamdulillah, dengan taufik hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam ini kita bisa kembali bersama berhadir untuk melaksanakan kewajiban tugas, yaitu mengaji, menuntut ilmu agama, beramal ibadah. Mudah-mudahan Allah terus memberikan bimbingan, taufik, dan hidayah kepada kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Kita menyambung membaca kitab Bayanu Kaifiyati Tauzi'id Darajat wad Darakat. Ini adalah menjelaskan pembagian-pembagian tingkatan surga dan tingkatan neraka fil akhirat, di akhirat, alal hasanat wasaiat, atas kebaikan-kebaikan dan kejahatan-kejahatan fid dunya, waktu hidup di dunia. Jadi ini kaina membicarakan masalah darajat wad darakat. Itu sabujurnya makna darajat lawan darakat itu sabujurnya sama aja, yaitu tingkatan. Cuma kalau darajat itu as-su'ud artinya tingkatan-tingkatan nang naik untuk surga, itu disebut darajat ngarannya. Lapisan-lapisan nang dinisbahkan kepada surga, nah, disebut darajat. Kemudian ada lapisan-lapisan nang untuk neraka, itu disebut darakat ngarannya. Sama pada lapisan. Kan surga tuh banyak berlapis-lapis, bertingkat-tingkat, darajat ngarannya. Neraka kaitu jua, bertingkat-tingkat, berturun-turun, darakat ngarannya. Itu kaina di akhirat. Dan menurut Ahlu Sunnah wal Jamaah, surga itu sudah ada, neraka sudah ada. Itu keyakinan Ahlu Sunnah wal Jamaah bahwasanya surga itu sudah Allah ciptakan. Sudah ada nang ngaran surga, nang ngaran neraka sudah ada jua. Nah, dan bangaran-ngaran itu. Kalau surga ada ngarannya Firdaus, ada ngarannya Naim, ada ngarannya Adan, ada ngarannya Darussalam, ada ngarannya Darul Jalal. Nah, atau istilah-istilah nang lain bisa. Ada ma'wa ngarannya. Kalau naraka itu ada ngarannya jahannam, ada jahim. Balain tu antara jahannam lawan jahim. Lain narakanya, ada sakar, ada sa'ir, ada hawiyah, ada wail. Cuma bisa jua disebut lawan nang lain, ada terkadang istilah-istilah nang lain tuh. Alal hasanat was sayyiat. Itu kaina tingkatan-tingkatan itu menurut kebaikan-kebaikan atau tingkatan-tingkatan nang di neraka itu menurut kejahatan. Cuman nang jelas dahulu surga tingkatan apapun isinya bahagia. Nang ngaran surga atau nang tingkat kabarapakah? Nang tujuh surga atau delapan surga atau isinya barataan kadada sedih, senang terus. Nah, sebaliknya neraka, mulai neraka nang pamulaan sampai nang paampihan, baik tingkatan nang tinggi atau tingkatan nang randah, barataan isinya duka cita, barataan isinya siksaan. Ini nang manantuakan fid dunia. Jadi nang manantuakan itu waktu kita di dunia ini. Apakah kita ini ka surga? Itu katantuannya waktu kita di dunia. Apakah kita ka neraka? Itu katantuannya saat kita di dunia ini. Dan dunia ini kada lawas. Jadi bisa-bisa kita memanfaatakan. Karena umur kita nih anggap aja paling lawas 100 tahun. Nang masa-masa wahini nah paling lawas 100 tahun. Apalagi sudah dilalui nih 30 tahun, 40 tahun, bahkan ada nang 50 sudah meliwati umur nih. Jadi ambil kesempatan, gunaakan sebaik-baiknya, semanfaat mungkin untuk mendapatakan surga, untuk menjauhi daripada neraka. Nah, ini katarangannya fid dunia, waktu di dunia. Ya wayah ini. Amun sudah kaina kada kawa lagi. Jadi nang manantuakan saat ini. Nah, ini nang akan dibicarakan kainanya tah. I'lam, ketahuilah olehmu. Annad dunya, nah ini membicarakan dunia dahulu kan, dunia tadi tempat bisa berbuat baik, tempat bisa berbuat jahat, dan tempat nang menentuakan apakah ka neraka, apakah ka surga, apakah kekal, apakah satumat aja. Nah, jadi membahas dunia dahulu. Napa garang nang dimaksud dunia nih? I'lam, ketahuilah olehmu, annad dunya, bahwasanya dunia, min alamil mulki wasyahadah, adalah daripada alam muluk dan alam syahadah. Itu arti dunia. Nang ngaran dunia toh. Dunia itu adalah alam daripada satu alam nang disebut alam syahadah atau alamul mulki. Maksudnya itu kawa dilihat, kawa dirasa, kawa dijapai. Ya nang kaya kita ini nah. Ini ngarannya alam syahadah. Alam syahadah ngarannya. Jadi dunia itu, pengertian dunia itu diambil daripada alam nang kawa dilihat, kawa dirasa dengan panca indera. Disebut alamus syahadah atau alam muluk. Nah, min alamil mulki wasyahadah. Wal akhirata min alamil ghaibi wal malakut. Dan akhirat itu adalah dari alam gaib dan alam malakut. Akhirat itu alam nang gaib, nang kada kawa dilihat, nang kada kawa dirasa, dan kada kawa dibayangakan. Nah, jadi nang ngaran dunia itu nang kawa disentuh dengan panca indera, adapun akhirat adalah nang kada kawa disentuh karena bagian daripada alam gaib atau malakut ngarannya. Wa a'ni, dan aku kehendaki, ini ujar Imam Ghazali, bid dunya, dengan dunia, halatuka qablal maut, yaitu keadaan engkau sebelum datang kematian. Nah, ini nang dikehendaki. Kalau nang tadi sekadar napa garang arti dunia? Dunia itu adalah satu tempat, satu alam nang kawa ditangkap ulih panca indera. Tapi nang kumaksud, ujar Imam Ghazali, kada kaitu. Bukan sakadar mahabarakan itu, kada. Ya itu ya sudah kaitu ai sudah, selesai ai sudah, kada bapangaruh lawan kita. Jadi nang dimaksud fid dunya di sini adalah halatuka qablal maut. Kaya apa keberadaan kita sebelum mati. Itu nang dimaksud, nang akan dijelasakan hidup di dunia nih. Amun dunianya ya bulat kaya ini, ya kalu lah. Menurut ilmu apa tah? Bulat atau datar, tasarah aja itu. Ilmu astronomi ngarannya. Nah, mun nang dikehendaki ilmu agama, nang dimaksud dunia adalah keadaan kita sebelum kita mati. Kaya apa kelakuan kita? Kaya apa keadaan kita? Kaya apa perbuatan kita? Kaya apa hal kita? Itu disebut dunia ngarannya. Nang dikehendaki ulih agama. Amun nang dikehendaki secara logat, ya alam semesta bulat kaya ini pang sudah ai, selesai ai di situ. Nah, nang dikehendaki kada kaya itu. Nang dikehendaki kaya apa keadaan kita sebelum kita mati. Kita ini kan masih hidup nih, belum mati, kaya apa kelakuan kita? Kaya apa hal kita? Nah, ini nang manantuakan nang fil hasanat wasayyiat fid dunya tadi, nang manantuakan apakah kita kaina ka surga, apakah kaina kita ka naraka, dan kaya apa parjalanan kita di situ. Ini nang dimaksud halatuka qablal maut. Kaya apa keadaan engkau sebelum engkau mati. Itu nang manantuakan. Wabil akhirat halatuka ba'dal maut. Dan yang aku kehendaki dengan akhirat adalah keadaan engkau sesudah mati. Nah, itu nang dimaksud akhirat. Kalau akhirat secara makna kita urang biasa, napa arti akhirat? Akhirat tu adalah alam malakut, alam gaib nang kada kawa dilihat, nang kada kawa ditangkap lawan panca indera, bahkan kada kawa dibayangakan. Itulah alam akhirat. Tapi itulah nang tagar dibicaraakan, kada itu. Kita kada kawa mambicaraakan itu. Nang dibicaraakan, nang dimaksud akhirat, kaya apa kaina kita sasudah mati. Itu nang dibicaraakan. Di mana kita sesudah kita mati? Dengan siapa kita bakumpul sesudah mati? Itu disebut akhirat ngarannya. Nah, halatuka ba'dal maut. Keadaan engkau sesudah meninggal dunia. Cuma untuk saat ini kita masih hidup. Dan kaina, artinya kita masih hidup nih, kita masih berada di dunia. Maatur dunia kita nih kaya apa? Maatur dunia nang supaya kaina di akhirat nyaman. Itu nang iyanya, itu nang utamanya, nang dipikirakan. Nang seharusnya dituntut tu lawan kita itu nang jadi nang perhatian kita banar tah. Itu suka kada suka, kita rida kada rida, hakun kada hakun, kita akan menemui itu. Dan kita saat ini berada di atas dunia. Dan kaina akan berada di negeri akhirat. Cuma terkadang kita kada tapikirakan, lalai, atau istilahnya tu gaflah, aur maurusi nang lain, ya kalu lah. Nang lain tu sebenarnya kada usah diurus gin, jadi haja jua sebenarnya tah. Asal ada haja tuh tanda basyariat. Fadunyaka wa akhiratuka sifatuka wa ahwaluka. Dunia engkau dan akhirat engkau adalah sifat engkau dan keadaan engkau. Jadi, nang ngaran dunia itu hal kita, nang ngaran akhirat itu hal kita. Maksudnya, kita berada di dunia ini adalah di dalam keadaan. Nah, di akhirat pun kaina kita di dalam keadaan. Maksud keadaan itu, keadaan di dunia, kaya apa keadaan kita di dunia, maka kaya itulah kaina keadaan kita di akhirat. Kaya apa keadaan kita di dunia, maka itu kaya itulah kaina keadaan kita di akhirat. Yusamma al-qaribu ad-dani minha ad-dunya. Disebut al-qaribud dani, yang dekat daripadanya dunia. Wal mutaakhiru al-akhirat, dan yang terdudi adalah akhirat. Jadi ad-dani, arti dani itu nang terendah, ya dunia artinya. Nang pamulaan, sekarang kita kan berada di tempat dunia, tempat nang pertama, tempat nang terendah. Nah, kaina al-mutaakhir, nang tadudi, disebut akhirat ngarannya. Ada di dalam Quran tu napa yu bacaannya? Tarus dahulu. Jadi nang jelas dahulu lah kita di dunia. Nah, kaya itu. Dunia itu jangan kita maartii nang hidup di dunia nang napa-napa nih. Jangan kita maartii nang itu, nang dimaksud nih keadaan kita nih kaya apa. Nah, kaya itu nah. Itu nang iyanya tah. Itu kaina akan menentuakan keadaan kita di akhirat, berpengaruh. Pengaruhnya luar biasa. Kada nang dunia, dunia jua, akhirat, akhirat jua, kada kaitu. Jangan kita sangka hidup di dunia, hidup di dunia, hidup di akhirat, hidup di akhirat balain. Kada balain. Itu hubungan kuat. Walau memang secara zahir, secara fakta balain. Di dunia lawan akhirat balain, tapi sebenarnya inilah nang menentuakan. Artinya kada habis urusan di dunia. Jangan kita sangka bilanya sudah mati, habis urusan di dunia. Bila sudah mati, salasai urusan di dunia. Kada kaitu, ini masih, ini bahkan inilah nang mempengaruhi kaina di akhirat. Nah, itu maksudnya tah. Wa nahnul an, dan sekarang kami, natakallamu minad dunya fil akhirah, akan membicarakan daripada dunia sampai akhirat. Fa anal an, dan sekarang kami, natakallamu fid dunya, akan membicarakan dunia, wa huwa alamul mulki, yaitu adalah alam mulk, alam syahadah. Wa gharradna, dan kami maksud, syarhal akhirah, adalah menjelaskan tentang akhirat. Wahiya alamul malakut, adalah alam malakut, alam gaib. Nah, ini hebatnya Imam Ghazali nih. Luar biasa wali Allah pang lah. Kita nih kada tapikir, kada tapikir nih Imam Ghazali ini luar biasa, kutubul ulum pang. Kada gampangan kutubul ulum. Kutubnya ilmu Imam Ghazali. Ujar sidin, sekarang kita akan membicarakan dunia sampai akhirat. Mintu dahulu. Artinya, nang kita pandir nih mulai hal-hal dunia sampai hal-hal akhirat. Nah, lalu ujar sidin akan membicarakan dunia. Tatapi nang dimaksud bukan dunia, tapi adalah syarhal akhirat, akan menjelaskan akhirat. Jadi nang dibicaraakan dunia, tapi hasilnya akhirat. Nang pokok pembicaraan apa, isi nang dibicaraakan tuh keadaan di dunia, tatapi hasilnya membicarakan akhirat. Wa gharadna syarhal akhirat, dan kami maksud adalah penjelasan tentang akhirat. Kan berat nih, ngalih nih nih. Nang dibicaraakan dunia tapi menghasilkan akhirat. Alamal malakut tadi. Wala yatasawwaru, dan kada tarupa-rupa, syarhu alamil malakut fi alamil mulki, untuk menjelaskan keadaan alam akhirat di alam dunia, ujar sidin pulang. Maka nang cagar dibicaraakan ne mambicaraakan keadaan di dunia, nang itu kaina menghasilkan di akhirat. Nah, lalu permasalahannya, ujar sidin, kita ni nang dibicaraakan akhirat rencana nih, tapi berbicara waktu di dunia, lain alam. Kita berbicara di alam satu, alam dunia, nang akan menghasilkan alam akhirat. Itu ujar sidin kada tarupa-rupa. Kawalah kita mambicaraakan masalah itu, kada tarupa. Jakanya kita berbicara di dunia untuk di dunia, kakurang labih. Membicarakan akhirat ketika kita di akhirat, kakurang labih. Ini berbicaranya di dunia, nang hasilnya untuk akhirat. Itu la yatasawwar, ujar sidin. La yatasawwaru syarhu alamil malakut fi alamil mulki. Kada kawa mensarahkan alam gaib, alam akhirat itu di alam dunia ini. Illa bidarbil amsal, kecuali dengan perumpamaan. Nah, kawa haja ujar sidin sekadar dengan perumpamaan. Jadi ada umpama-umpama, ada misal-misal, ada contoh-contoh, itu nang akan menjelaskan. Karena kita ni keadaan alam gaib, alam akhirat nang dibicarakan kita kada kawa. Malihat kada, mandangar kada, manyentuh kada, berada di situ kada. Kawalah kita mambicaraakan? Kada kawa, kecuali dengan perumpamaan. Jadi ada contoh-contoh, ada umpama-umpama, permisalan-permisalan nang akan mendekatkan paham ini akhirat. Jadi ada contoh, ada umpama, ada misal, inilah akhirat, walau kita masih di dunia. Nah, jadi antara dunia lawan akhirat tuh sabujurannya lain, kada balain. Jangan sampai kita manyangka dunia dunia jua, akhirat akhirat jua. Bahanu ada urang bahari kaya itu. Istilah urang bahari itulah, ada salah satu di antaranya minyak lawan banyu kada bacampur jua jar. Lain itu. Kada kaya itu, itu akal-akalan. Lain, minyak lawan banyu kada bacampur jua jar. Itu bujur minyak lawan banyu. Nya kan bahanu ini, oh, sini iya jua, ni iya jua, nya minyak lawan banyu kada bacampur. Kada kaya itu, itu kada pintar. Lain, ni urusan berhubungan nih, nang manantuakan kita di sini. Nang manantuakan di sini. Nah, jadi ujar Imam Ghazali adalah Illa kawa haja pang membicarakan akhirat, membicarakan surganya kah, membicarakan nerakanya kah, membicarakan timbangan kah, membicarakan napa kah nang bahan-bahan akhirat nih adalah bidarbil amsal, dengan umpama, dengan contoh dan percontohan. Qala ta'ala, wa tilkal amsal nadribuha linnas wa ma ya'qiluha illal alimun. Perumpamaan itu kami contohkan bagi manusia. Wa tilkal amsalu, dan itu contoh-contoh, nadribuha, kami contohkan akan itu contoh, linnas, bagi manusia. Wa ma ya'qiluha illal alimun, dan kada paham akan itu percontohan kecuali urang nang alim. Ujar Imam Ghazali, dicontohakan, akan dicontohakan Quran manjalasakan, Allah mencontohakan, Allah maumpamaakan, Allah mamisalkan, dan itu kada akan paham contoh itu, kada akan paham misal itu, perumpamaan itu kecuali alimun, maksudnya aqilun, urang nang baakal. Urang nang alim, urang nang baakal, urang nang pintar makalahan. Mun urang nang jahil kada paham lawan contoh, kada paham lawan umpama, kada paham lawan misal. Wa hadzal an, dan sekarang ini, alamul mulki, alam dunia, naumun, itu adalah diumpamaakan dengan tidur. Bil idafat ila alamil malakut, dengan disandarkan kepada alam akhirat. Wa bidzalika qala sallallahu alaihi wasallam, yang demikian itu bersabda Rasulullah, "An-nasu niyamun fa idza matu intabahu," au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini Imam Ghazali sudah membicarakan alam akhirat walau masih di dunia. Dan pembicaraan menguyak alam akhirat ini kada kawa secara langsung, tetapi melalui amsal-amsal, melalui contoh-contoh, dan itu pun diambil daripada Quran, daripada hadis. Dan salah satu di antaranya lah ada hadis Nabi, ini urusan dunia tapi menjelaskan akhirat. An-nas, bermula manusia. Niyamun, yaitu adalah tertidur. Fa idza matu, dan apabila mereka mati, intabahu, maka terbangun. Itu arti hadis, artinya gin ngalih dipaham. Ujar Nabi, manusia itu saat di dunia itu hukumnya tertidur, guring. Jadi barataan kita nih guring. Itu Nabi memadahkan. Barataan kita guring. Fa idza matu intabahu. Bilanya sudah meninggal dunia, hanyar tabangun. Padahal kita ini mata buncilak-buncilak barataan, ya Allah lah. Awak gerak-gerak, bahanu makan, bahanu nginum. Jadi kayak ini supaya nyaman. Ini santai aja kita lah. Kada perlu tamat kitab, kada perlu nang manyasah. Pabila jua tamat nih, kita kada penting masalah itu. Nang penting kita jalani aja. Kayak itu nah, kita jalani, ambil isinya. Nyebannya terkadang ada nang mengajar pabila jua tamatnya aja. Salawas benar sudah. Jadi kita kada perlu tamatnya. Nang penting isinya nang kawa kita jalani nih. Ya tunggal dikitan, tunggal dikitan. Basandar kada papa, sambil bakintip ayo, bahunjur nang sakit pinggang kada papa, kada jadi masalah. Sambil bakipas ayo. Apalagi nang kita hudah tuhannya ramatik lah, kada kawa lawas beduduk lah, pinggang lah, asam urat, kolesterol, macam-macam. Jadi tasarah aja, handak balingkon modelnya kada jadi masalah. Handak batalimpoh ayo ha. Nah, ujar Nabi, "An-nas niyamun, fa idza matu intabahu." Manusia adalah tidur. Jadi kita ini barataannya, ulun, pian, bini-bini, laki-laki, siapakah? Itu barataan guring. Nah, kaitu dahulu lah. Apabila kaina sudah mati, maka adalah tabangun. Ini ngalih kita mamaham nih, ya kalo lah. Ngalih mamaham artinya gin ngalih. Padahal nang wayah ini nih kita babuncilak, maka disambat guring lah. Babuncilak-buncilak nih. Nah, jadi berarti keterangan Imam Ghazali di bawah tu ada kaina, cuma ambil badahulu. Saat ini kita sedang dalam tidur. Dan saat ini kita sedang dalam termimpi. Kita ni dalam mimpi. Kan taguring kalo nah. Jadi napa-napa nang kita gawi itu dalam mimpi. Dalam mimpi. Paham tu lah? Kaya kita guring. Kaya kita guring kan ada mimpi. Nah, saat ini kita tamimpi. Karena kita guring pang. Lalu banyak kalakuan, ada ini, ada itu, itu mimpi ngarannya. Itu mimpi ngarannya. Kaina imbah kita tabangun, bangun guring dah. Imbah kita tabangun, kita ambil contoh nang nyaman aja, kita guring lah. Nang kada sarana, nang contoh tadi dahulu, kita guring. Guring biasa, kaya guring masih, ya kalo lah. Lalu tamimpi. Nah, imbah tamimpi, lalu tabangun. Yalah, kada pang guring badatarusan, kada kawa, kacuali mati bisa ai. Lalu tabangun. Nah, katika kita tabangun, mimpi kita ni adalah kadada. Mimpi dipatuk tadung, dibatis, baya tabangun kadada. Mimpi bakuda, baya tabangun kadada kudanya. Mimpi basapeda motor hanyar, babaya tabangun kadada kudanya. Kaitulah keadaan dunia. Jadi saat ini kita tamimpi. Dan mimpi itu tafsil, ada batafsil. Ada tafsil, ada apa ngarannya tu, pencerahan mimpi tuh. Ada tafsir mimpi, ada tafsil mimpi. Kaya itulah saat ini kita sedang tidur dan kita sedang termimpi. Kaya hari ini nah, kita duduk barataan mangaji nih, ya kalo lah, mangaji, kita ni dalam mimpi. Dalam mimpi. Kaina kita di akhirat, kaina kita mati, tabangun. Tabangun, tahu kita takwil mimpi. Nang kita mangaji ni, napa garang takwilnya? Itu ada hadis Nabi lah, nang kita nyaman mamaham. Ujar Nabi, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Qala, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Qala, "Majlisul ilm au majlisul zikir." Itu salah satu hadis Nabi. Ujar Nabi, bilanya ikam dah kaina lalu di kabun-kabun surga. Bila ikam lalu di kabun surga, "Idza marartum bi riyadil jannah," bila ikam liwat lalu di kabun surga, singgah, ujar Nabi, masuki. Lalu ujar sahabat, "Napa garang kabun surga itu, wahai Rasulullah? Kami kada paham, di mana ada kabun surga?" Ujar Rasulullah, "Kabun surga itu adalah majlis ilmu dan majlis zikir." Napa ujar Nabi tadi nah? "Idza marartum bi riyadil jannah." Bilanya ikam tu lalu di kabun surga, singgahi, babuat ka dalam kabun surga itu. Lalu ujar sahabat, "Napa garang kabun surga itu?" Ujar Nabi, "Kabun surga itu adalah majalisul ilm, adalah majelis ilmu." Nah, sakarang ini kita berada di majelis ilmu. Sakarang ini kita dalam keadaan tamimpi. Lalu kaina kita mati, tabangun. Bujur lah, ada lah kita bamajelis ilmu kada, tapi di mimpi itu kenyataan tafsir mimpinya itu kita berada di surga kaina. Itu tafsir mimpinya. Mimpi kita saat ini, nah, kita sedang dalam keadaan tidur, sedang dalam keadaan taguring, sedang dalam keadaan tamimpi. Mimpinya napa? Mimpi mangaji. Keadaan kita menuntut ilmu, keadaan kita. Lalu kaina kita mati, tabangun nih. Bujurlah, kada, sakalinya kada mangaji, kada manuntut ilmu, sakalinya kita berada di taman-taman surga. Contoh nang nyaman, ujar urang bahari lah, bujur jua kada tahu pang lah. Tamimpi dipatuk tadung. Lalu bangun, adalah tadungnya? Kadada. Adalah bakasnya? Kadada. Cuma kabiasaannya handak kawin. Kada lawas kawin. Babaya kita bangun, adalah tadungnya? Kadada tadungnya. Carii ha. Kadada. Bakas dipatuknya am, kadada jua. Babaya kita tabangun, padahal mimpi jelas banar nah. Dua tiga ikung tadungnya nah mamatuk di batis kita, ya kalo lah. Ada nang badarah, ada nang kada. Dipatukinya nih, baya bangun kadada, bakasnya haja kadada, darahnya kadada. An tapi kaparcayaan urang bahari dan itu tarbukti, sakalinya kada lawas ada nang badatang. Ada nang malamar. Ringkasnya handak kawin. Ringkasnya kawin. Nah, kaitulah mimpi kita nih. Mimpi kita nih sadang bermimpi. Kaina tabangun lain nang kita mimpi ini. Nabi manjalasakan jannah, ujar Nabi. "Idza marartum biriyadil jannah," bilanya ikam lalu, ini hakikat sebenarnya. Dunianya majelis ilmu nang dibicaraakan, tapi nang dikehendaki akhirat jannah. Bukan majelis ilmunya nang didapat di situ. Majelis ilmu nganga, ya kalo lah. Surga kaina nang iyanya. Contoh hadis nang lain lah. Supaya kita nyaman mamaham nih perumpamaan-perumpamaan nih. Ada salah satu di antara katarangan nang ngaran kubur tah. Nang ngaran kuburan itu imma raudatun min riyadil jannah au hufratun min hufarin niran. Kubur, kubur nang di halaman tah. Ini di dunia kalo andaknya. Di dunia kalo nih kuburan nih. Lalu Nabi manjalasakan kuburan itu, ujar Nabi, imma raudah min riyadil jannah au hufratun min hufarin niran. Nang ngaran kubur itu salah satu di antara dua, mungkin ini adalah lubang nang tembus ka dalam surga, mungkin ini adalah taman-taman surga nang tambus ka surga, atau ini lubang nang tambus ka neraka. Sakarang kanyataannya kita lihati kuburan, mana lubang ka nerakanya? Mana lubang ka surganya? Tabuka, kadada. Adalah taman surga? Kadada. Sakadar tanah sagi ampat, tanah liat. Ukuran samitir kali 2 mitir. Maka Nabi mamadahakan antara dua haja. Ada kalanya balaman neraka, ada kalanya taman surga. Cuba pang tabuk kubur. Adalah surganya? Kada kalihatan. Adalah nerakanya? Kada kalihatan. Karena ini di dunia. Ini mimpi. Kaina di akhirat surga tu dasar, kuburan tu dasar babanaran. Mungkin ni taman surga, mungkin jadi taman daripada neraka. Itu nang akan dibicarakan di sini. Jadi kadada lepas nang ngaran dunia, jangan kita sangka kubur tu sekadar lubang samitir kali dua, jangan kita sangka itu. Nabi sudah menjelasakan, imma raudah min riyadil jannah, au hufratun min hufarin niran. Amun secara dunianya, samitir kali 2 mitir tanah liat atau pasir. Itu mimpi, tapi tafsirnya napa? Dua tafsir kuburan itu. Tafsir mimpi kita sekarang berada di dunia, berada di dalam alam mimpi kita. Makanya ujar Nabi, "Annas niyamun fa iza matu intabahu." Manusia dalam keadaan tertidur, dalam keadaan termimpi, bilanya sudah mati kaina hanyar tabangun. Artinya bilanya kita sudah mati kaina beurusan di akhirat. Di situ jelas keadaan takwil-takwil mimpi. Nah, kaya itu. Jadi memang untuk membicarakan akhirat tuh kada kawa, tetapi dengan perumpamaan-perumpamaan, dengan penjelasan-penjelasan dari Nabi, kaya itu. Ujar urang menalakin tuh, ya Allah lah, hufratun min hufarin niran. Parcaya kalu kita, parcaya. Cuma kita kadang kada taparhatiakan. Jakanya kita urang baakal, urang pintar, kubur ni adalah taman surga, kubur ini adalah pintu neraka. Lalu kita cek, ini tingkatan urang-urang nang Akal nang disebut apa ngarannya, jenius atau IQ-nya tinggi, bujurkah kubur ni taman surga? Tabuk pang. Bujurkah ini balaman neraka? Tabuk pang. Ditabuknya. Sakalinya kadada. Lalu napa maksudnya ini? Oh, sakalinya ini adalah sadang dalam keadaan mimpi. Nah, mimpi itu lain ketika bangun. Lalu urang tamimpi tuh maulah nang dimimpi itu ada kah? Lain, kebanyakannya lain. Kan mimpi dipatuk dadong, sakalinya kawin jauh banar kalo lah. Nah, jadi kita nih tamimpi nih. Tamimpi kita nih. Dan kita berada di alam-alam mimpi. Keadaan kita nang hari ini nah, kita pengajian nih, kita berada di alam mimpi. Kena kita tabangun. Aslinya napa nah? Surga, jannah. Wa ma sayakunu fil yaqzah, dan apa-apa yang selagi akan datang, dan apa-apa yang adalah fil yaqzah, di dalam bangun, la yatabayyan laka fin naum, itu kada jelas bagi engkau ketika tidur, illa bidarbil amsal al mujibah, illa bidarbil amsal, kecuali dengan mencontohkan contoh-contoh al mahu ahwaja yuhwi ahwaja al muhwijah ila ta'bir, yang berhajat kepada ta'bir, illa bidarbil amsalil muhwijah ila ta'bir, kepada contoh yang berhajat kepada ta'bir. Fakadzalika ma sayakunu fil yaqzah al akhirah la yatabayyan fi naumid dunya illa fi kasratil amsal. Artinya, waktu tidur dan waktu guring dan waktu kada guring kan balain. Waktu guring lawan waktu kada guring itu balain. Nah, dan waktu guring tuh si nang waktu guring itu kada kawa mangisahakan lawan urang nang bangun. Urang bangun kada kawa mangisahakan lawan guring. Sehubungan lawan hadis tadi. Kecuali dengan perumpamaan-perumpamaan. Wa a'ni, dan aku kehendaki, ujar Imam Ghazali, bi kasratil amsal, dengan memperbanyak perumpamaan, ma ta'rifuhu min alamit ta'bir, sesuatu yang engkau ketahui daripada ta'bir mimpi, ilmu ta'bir. Inya mimpi itu ada mimpi nang disebut napa ngarannya, ru'yatus shadiqah ngarannya. Mimpi itu ada nang bujur. Nah, kita ni kan tamimpi nih. Nah, kita tamimpi. Jadi urusan mimpi, mimpi ada nang bujur. Urang tamimpi nginum banyu susu binatang, nang binatangnya tu kawa dimakan. Tamimpi nginum, nginum apa? Banyu apa? Banyu susu. Binatang apa? Binatang nang kawa dimakan. Binatang sapi, misalnya, kawa dimakan, kawa. Itu tafsirnya kaina bangun adalah sapinya? Kadada. Banyu susunya am adalah? Kadada. Tapi itu kaina ada. Ujar ahli takwil, itu akan mendatangakan rajaki nang banyak. Kan, jadi bilanya kita guring, tamimpi nginum banyu susu, susu binatang nang kawa dimakan, itu akan mendatangakan rajaki nang banyak. Guring, tanginum banyu susu, susu binatang nang kada kawa dimakan, itu akan menurun ekonomi, kasihatan menurun jua. Bilanya tanginum banyu susu nang binatang kada kawa dimakan dagingnya, nah, itu ada takwilnya. Karena mimpi itu adalah bagian daripada kanabian, bagian daripada kanabian, ilmu kanabian adalah mimpi. Nah, jadi saat ini kita sedang kita guringan, kita ni wahini guring dan kita dalam mimpi. Kaina bilanya kita sudah innalillah, tabangun. Di situ nyata kaina. Napa mimpi bahari tafsirnya ada di situ. Ada di situ kaina. Nah, kaina akan datang kita sambung. Wa yakfika minhu in kunta fatanan salasah. Sebelum bubar, kita menghadiahi barataan kaum muslimin muslimat, mukminin mukminat, guru-guru kita, keluarga kita, arwah uma, abah, datu, nini, dan para arwah mujahidin yang ada di Palestina. Al-Fatihah. A'udzubillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.